Bon, mir sinn haut dann hei fir den offiziellen neie Bus, deen och dann elo bepecht ass mat enger Suggestioun, déi vun de Kanner hier komm ass, dann offiziell opzemaachen. Mee de Bus fiert jo schonn eng ganz laang Zäit. Dat ass eise Flitzibus, wéi e genannt ginn ass, och en Titel, deen d'Kanner eigentlech erausgesicht hunn. En huet insgesamt 47 Plazen, 53 Plazen mat wann eng Chaise roulante mat drakënnt. Also mir versichen hei dann och e bëssen Design for all dat ze organiséieren. Déi Trajeten déi se dagdeeglech maachen, sinn am Fong geholl Trajeten déi haaptsächlech fir d'Schoul gemeet ginn, Transferte vun de Schoule bei d'Piscine, respektiv Aktivitéiten déi mat der LASEP ze dinn huet an e ganz groussen E ganz grousse Profiteur vun eisem Bus ass selbstverständlech eis Maison Relais, déi mat hire parascolairen Aktivitéiten an de Bësch fiert oder soss op aner Plaze fiert. An de Bus ass och heiansdo am Asaz, wann mol eng Schoulklass elo net en offiziellen Ausfluch mécht, mee sech iergendwouhinner deplacéiert. Awer alles Momenter, déi elo net méi esou fonctionnéieren, well mer jo an där berühmter Covid 19 Zäit do liewen, wou mer engersäits Masken hunn, anerersäits och villes net dierfe maachen. Ech wëll awer vun dëser Plaz aus eise responsabele Leit aus dem Maté engersäits Merci soen, mee besonnesch awer de Kolleegen, déi den Transport assuméieren, déi dofir suergen, dass déi Kanner vun enger Plaz op déi aner an déi aner Leit dohin an hier transportéiert ginn, dass dat ouni Accidenter ofleeft, dass dat kompetent ofleeft. An dofir sinn ech ganz frou, dass engersäits den Daniel Trond, de Mike Holkes ass net hei, de Christian Halsdorf, deen ass och net do, an, ah, deen huet sech verstoppt, ech hat der bal gemengt, ech hätt dech gesinn, Christian, du bass le bienvenu, an och den Yves Sondag, besonnesch déi zwee lescht, déi zënter enger ganzer Rei vu Jore scho méi um Bus Aktivitéite maachen. An Hinnen allegueren, wéi gesot, vun eis aus e grousse, grousse Merci. De Bus selwer, wa meng Notize mech net Lige strofen, ass 2017 bestallt ginn duerch eng Annonce publique, wéi dat sech dann natierlech och gehéiert. An do waren da mat hannendrunner de Pascal Reuland an den de Romain Bertrand, fir ze kucken, datt mer dee Bus dann och anstänneg kréien. 2017, 18 ass e Molconcours lancéiert ginn ënnert de Schüler vum Fondamental. De Bus selwer ass 2018 komm an do war dann laang Zäit et schwiereg fir dee Bus dann do elo ze bemolen, well dee Concours do gelaf ass. An de Bus selwer, fir och nach e finanziellen Enjeu ze soen, deen huet eng 300.000 Euro Kascht. Mat dem Collage, deen do gemeet ginn ass, war den d'Firma Lang-Hegermann mat drunner. A fir dat Ganzt grafesch esou hinzekréien, datt dat, wat dat Kand presentéiert huet, och gutt op de Bus passt, war och Mosquito ebe mat am Spill. De Concours selwer deet eis leed, déi 800 Kanner, déi do matgemeet hunn, do hunn dräi Stéck de Concours souzesoen mat engem Erfolleg an deem Sënn ofgeschloss, datt se och e klenge Kaddo kritt hunn an eigentlech d'Iris, also net eist Iris, mee d'Iris Soares Figueiredo aus der Klass vum Nancy Keller, hatt hat aus der Albert Wingert Schoul, hatt hat dee Concours och gewonnen an deen hu mer och dann zréckbehalen an eben iwwert déi Büroen, déi ech elo grad genannt hunn, ass et zu deem doe Resultat komm, mat deem d'Kanner vu Schëffleng a vläicht och Erwuessener ab und zu duerch Schëffleng da geféiert ginn. Dat ass jo e bëssen eppes ganz Originelles, wéi dat do presentéiert ginn ass. Mee ech mengen, mir hunn elo e flotte Bus, dee flott ausgesäit, wou d'Kanner gären domadde fueren a wou mer ganz frou sinn, dass mer esou responsabel Buschaufferen hunn, déi dat mat Häerz a Séil maachen an déi dat och esou maachen, dass de Schäffen an de Gemengerot an och hir direkt Cheffen dat mat enger voller Zefriddenheet unhuelen. Mir hunn nach kleng Accroen, déi mer haten am Laf vun der Zäit elo nach gekläert. Och dat, meng ech, gëtt Iech méi Planungssécherheet an Ärem, an Ärem private Liewen. Och dat ass wichteg, dass een dat ka maachen. An ech wënschen Iech allegueren zesummen bonne Chance mat deem neie Bus, vill Freed. D'Kanner brénge jo d'Freed heiansdo eran a vläicht och déi eng oder aner Suerg, mee d'Freed iwwerweit ëmmer de klenge Problem.